duka kate palambuna, kasera da. Itu ni baru disanga paku. Jadi da batu. Dadi tau lima. Padang. Macam-macam kan. Ada nih. Iya. Oh, bukan saya. Anu, siapa ka mantara sama ini? Iya, tole, tole, tiga tengah dibeli, iya, kau main lah. Nomor 2 dolo. Nomor 2 dolo. Buda-buda kan nomor 2 dolo. Oh. Dua raka, satu raka, bombanda bang. Oh, anak kami ya, natiro, tiro, te bayu. Itu. Oh iya, kamu itu. Oh. Nomor 2. Oh. Natiro itu, nako nang pendu, oh. Gas tongan ya tu. Ya, itu kamu tuh. Iya. Oke, Rian. Reza Ustin, ya, mau. Wah. Oke. Lagi makan apa ini? Makan pararang. Pararang. Oke, baik. Halo, guys. Mantap pararang. Iya. Endang, endang. Pararang itu apa itu, Kak? Anu, ate tedong. Ate tedong. Iya. Oke, baik ya. Oke, mantap. Oke, oke. Teman-teman, keluarga. Kan ada jaringan, Le? Iya. Iya. Pakan deh, iko makan sana. Persiapan masak makanan untuk dimakan bersama nanti. Tadi, oke. Oke, Mbe'. Lima. Nomor 5. Ay, manassa. Iya, natarima ka. Ini terima tuh nomor 5, Le. Baru kita kopi dulu. Satu mana sudah? Mau tanda di mana ku sabab moi. Tasat pokoknya nasi tanggal lobongi. Ya mana ku bani kalau memang kira-kira Oke, iya. Baru saya mau membunuh kalau kira orang. Jam tuh, satu. Nah, tama gara RCTI te. Jadi ini apa? Tama RCTI. Halo, Mbe', mari ke mana kareba? Oh, tae' andarangi, Mbe'. Oh. Mantap. Ilu-ilu tuak. Kembali ma'kampanye, Le. Iya. Oke. Nah, dari mana? Palopo. Palopo mana? Kota. Palopo Kota. Boleh sudah mau? Iya. Oh. Oke. Sampai lo toropik ina. Oh. Kami tingarai pa. Ada, ada, kami tingarai. Ya, malah. Ya. Iya, iya, iya. Akan menurunkan jenazah dari rumah ke halaman untuk melaksanakan ibadah pelepasan jenazah. Buang karena aku sudah oke, kau soal mana ya. Paling jam-jam 5 aku sudah. Pas sini, Nenek, aku mau enam. Pemen, pemen. Oh. Tarai aman, aman. Oke. Ilu li. Oke. Iamo tonna masaki to, tonna masaki, nakuami tu iya. Iya masaki bang. Dua untuk semua. Oke. Bersuara loh, Pak. Sampai hampir jadi orang Ba'tan betulan. Cuma gagal. Cuma gagal pengurusan. Lusu Pak Guru. Bisa patau dah, pagi. Pertama Ba'tan sih. Belok kanan. Bukan, bukan mantan. Tapi ini belum anu, belum jodoh. Ya. Pen. Mantap. Oh, mantap. Ya, oke. Itu ponakannya. Itu di belakang. Halo. Halo, siapa namanya, Kak? Halo, Arum. Masa kalah Korea? Iya. Juga. Masa lagi di Sangalla TV. Iya. Sangalla TV ya? Oke, baik. Oke, baik. Iya. Ke sini juga. Iyo. Oh, dua na aku mumbal kusanga. Oh, satu dua. Ini deh si Paruku. Ini aku iya, kamu kira. Mana sana? Salam, 1000 gitu. Dapur, dapur. Oh, di. Anu, saba' iya tinggal tanda yang mana? Iya. Iya. Ya, kurre sumanga' tu attu dipa'bengan lako aku. Walaupun pusa na nina, apa kurre sumanga' kurang po melo siamo inde. Iya, jadi saya pendeta yang baru diurapi 2 November kemarin di Jemaat Tongkonan Sikamali Poni-Poniki, klasis kalena di wilayah Sulawesi Tenggara, jadi jemaat kedua yang ada di Sulawesi Tenggara, Gereja Toraja. Saka sadia tu la napamatoto'na batang kaleta, maikomi tapeta'da pa'tunduanta massambayang. Lan te attu totemo, o Puang, ullendui sangsiuluranki lan te inan, saka sadiamo tu la napamatoto'na batang kaleki. Dolona to, o Puang, passakkekanni, passakke dukai tinde pa'kamaseammi ullendui te kande sia uai. Dennopa anna mendadi kamatotoran ba'ru lako kami massola nasang, angki tontong pokali tu kale matoto' sia kale manaman ullendui te katuoan tu tontong mipa'kamasean lako kami. Iamote tu passambayangki, o Puang, kisorong mati olo mala'bimi umpotete sanganna Puang, pela'bakki Puang Yesu ki massambayang. Amin. Minum ballo, guys. Li, mantap, Le. Mantap, mantap kalau Pak Uli. Pak Uli, ya. Duka mabusa duka melo. Duka dirarangi. Oke. Bergaya komi dinonton lan televisi ta. Oke, minum ballo. Oke, baik. Gimana ballo? Ballo. Ballo Toraja sama kayak ballo Kendari. Ballo Toraja. Ada kejut-kejutnya. Sama, pokoknya. Iya. Memang enak ballo Toraja. Ballo Toraja memang enak, asli, murni. Oke. Kalau dengan ballo Kendari. Mari jalan. Ya, anak muda, anak muda. Mana? Mana jalan? Nah, foto-foto dulu. Nah, foto dulu. Ya, saudaranya, omnya. Ya. Oke, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Dua, tiga. Dapat minta pala lekko, dapat paluru bereke dolo. Ya. Bisa kayak langsung lekko deh. Langsung nala te. Bisa. Oke. Bisa kayak langsung. Dah aku pakai DTP ya. Iya. Nah, begini, dua orang saja di sini, dua orang. Nah, sini, sini. Awas. Oke. Puang Matua. Na susunan acara tu la taolai matangallo totemo, iamotu pembukaan tu sementara berlangsung. Halo. Anak pintar. Yang ketiga, penyampaian dari pemerintah jika masih ada. Yang keempat, ungkapan hati dari keluarga yang akan diwakili oleh Bapak Kris. Dan yang kelima, pengusungan jenazah ke tempat peristirahatan yang sudah dipersiapkan oleh keluarga. Baiklah, Bapak Ibu sidang perkabungan, kita melangkah ke acara yang kedua, yaitu ibadah. Kepada petugas liturgis kami persilakan. Ya, Bapak Ibu sidang penghiburan yang sama dikasihi Tuhan, kita akan melaksanakan ibadah kita pada saat ini. Untuk itu, mari kita menyanyi Pelengkap Kidung Jemaat 164 ayat 1 dan 2, Jalan Hidup Tak Selalu. Jalan hidup tak selalu tanpa kabut yang pekat. Namun kasih Tuhan nyata pada waktu yang tepat. Ulangi kasih yang kekal. Habis hujan tampak pelangi, bagai janji yang teguh. Di balik duka menanti, pelangi kasih Tuhanmu. Badai turun menggelap, carilah di atas awan pelangi kasih yang tetap. Lihatlah warna-warninya, lambang cinta yang besar. Di balik duka menanti, pelangi kasih Tuhanmu. Dengan iman kita percaya bahwa pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan, yang menjadikan langit dan bumi. Salam kepada kamu sekalian. Kasih Tuhan menyertai kamu dalam ibadah ini. Tulisan yang miring, sidang penghiburan yang sama dikasihi Tuhan. Mazmur 90 ayat 3 sampai 12. Firman Tuhan, Engkau mengembalikan manusia kepada debu. Sebab di mata-Mu 1000 tahun sama seperti hari kemarin. Engkau menghanyutkan manusia, mereka seperti mimpi. Seperti rumput yang bertumbuh. Di waktu pagi berkembang dan bertumbuh. Di waktu petang lisut dan layu. Sungguh, kami habis lenyap karena murka-Mu. Dan karena peringatan marah-Mu kami terkejut. Engkau menaruh kesalahan kami di hadapan-Mu. Dan dosa kami di hadapan-Mu. Sungguh, segala hari kami berlalu karena gemas-Mu. Masa hidup kami 70 tahun dan jika kami kuat, 80 tahun. Sebab berlalunya buru-buru. Dan kami melayang. Siapakah yang mengenal kekuatan murka-Mu? Takut kepada gemas-Mu. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian rupa. Kita sambut dari nyanyian Banyak Perkara yang Dapat Sebelum kita membaca dan merenungkan firman Tuhan, kami persilakan puji-pujian dari keluarga Kendari. Serahkanlah hidupmu pada-Nya, serahkanlah seluruh persoalanmu. Sebab di dalam nama-Nya ada jaminan kekal di dalam segala perkara. Serahkanlah hidupmu pada-Nya, ditumbuhi oleh kebenaran firman Tuhan, supaya hidup kami dituntun oleh kebenaran firman Tuhan dalam hidup ini. Dan hanya firman Tuhan yang membuat kami kuat menerima keadaan yang tidak kami mengerti dalam hidup ini, namun itu terjadi. Berbicaralah, kami siap mendengar. Di dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Yohanes pasal 15 ayatnya yang ke-16. Demikian. Bukan kamu yang memilih Aku, tetapi Akulah yang memilih kamu. Dan Aku telah menetapkan kamu, supaya kamu pergi dan menghasilkan buah, dan buahmu itu tetap, supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam nama-Ku, diberikan-Nya kepadamu. Dihiburkan setiap orang yang mendengarkan sabda Tuhan, dan berbahagialah ketika dia mendengar, menjadikan firman Tuhan itu sebagai kekuatannya menuntun hidupnya. Amin, firman Tuhan. Saya simpulkan dalam satu tema, setelah mati ke mana? Setelah mati ke mana? Mungkin ada yang berbicara dengan dirinya sendiri seperti pemazmur, "Kalau saya nanti mati," karena kita ini akan mati semua, cuma beda waktunya. Dan saya ungkap ini, setelah mati ke mana? Dengan sadar napebalina' nakua, "Ke kuburan, Mama." Kukua, "Setelah dikubur ke mana?" Nakua, "Didoakan toh." Itu baru TK. Saya dan tidak ada jawaban yang salah. Kita pun akan ke sana. Umba la kuola ke matena', mau ke mana? Jelas kemarin, mudah-mudahan jelas kita dengarkan firman tadi malam. Setelah mati ke mana? Jelas sekali tadi malam kita mendengarkan bahwa janganlah gelisah hatimu, arahnya jelas, yaitu kembali kepada pangkuan Bapanya yang di mana? Di sorga. Inda tang masannang dikayun-kayun. Ambe' sola anak. Masakiki' nakayunki' ambe'ta. Nalelle-lellenangki', masannangki'. Arahnya jelas, kembali ke pangkuan Bapanya yang di sorga. Yohanes 14:14, kita ndak baca tadi. Secara khusus dalam Yohanes 15 yang dibaca, di sini ditegaskan, nakua lan pa'basanta ayat 16, "Bukan kamu yang memilih Aku." Apa maksudnya, Bapak Ibu? Untuk percaya kepada Tuhan. Tapi yang memilih kita untuk percaya siapa? Siapa? Tuhan. Oh. Ianna tangnga, nala to poriki' te. Nala moraira Puang Matua ussanga anakki, apalagi te aku. Karena betapa berharganya kita di hadapan Tuhan. Ia dukamo tonna diangga' tu kaleta. Kumua aku te inang to la matena'. Apa aku te taunnana', anaknana' Puang Matua. La kupake melo te katuoanku siumpu' Puang, dan suatu saat nanti, percayalah Papa Ari dan Mama Ari, la mikua kumua la sitammukomi te anak lan inan kasode-sodean napasakkaranki' Puang. Itu satu penghiburan bagi kita orang percaya. Bukan kita yang berkenan, tapi Allah yang memilih kita. Hal yang sama ketika seorang to kumua mapa'dikki'. Iamoto ta tumanu. Bukan berarti kalau kita sudah percaya, na dikua kumua tae' na bisa to'do tu ui matanta. Di situlah letaknya bahwa kita manusia rapuh dan terbatas. Tuhan tahu bahwa ini mendatangkan kepedihan bagi orang tua, ayah, ibu, saudara bersaudara, juga keluarga besar dari Tongkonan Kendari, secara khusus mungkin di tempat kebaktian Unaha, ya. Yang kalau saya tidak salah 2 tahun yang lalu juga ke 2 tahunnya, Indo, di Unaha. Tuhan tahu dan ini mendatangkan kesedihan bagi orang tua, ayah, ibu, dan saudara bersaudara. Bayangkan baru dilahirkan, pasti Mama Ari itu, Papa Ari. Baru dilahirkan orang tua punya mimpi. Apakah benar, Bapak Ibu? Mane tadadian tu anakta, talo'doran denmo angan-anganta. Kita punya mimpi, kita punya harapan, kita punya harapan kumua den naupa'. Na iate anakku mendadi anak kinaa. Manarang, malute, la'bi mendadi anak ungkataku' sia ungkasiri' Puang Matua. Bagaimana tidak mendatangkan kepedihan, ratap tangis? Namun pada kenyataannya sekarang dia telah dipanggil. Tuhan memanggil dia untuk kembali kepada-Nya. Puang patamai lino, Puang unnalai sule, seperti kata Ayub. Ketika Tuhan memanggil dia, Tuhan tahu bahwa ini menyedihkan bagi kedua orang tua. Tapi Tuhan jauh lebih tahu. Mapa'di' ia, Papa Ari sola Mama Ari. Bayangkan ke dikua anakta. Mapa'di'ki'. Tapi Tuhan jauh lebih tahu, kita tahu. Tapi Tuhan jauh lebih tahu menjadi yang terbaik untuk anak kekasih. Dengan upaya nakua den naupa' na iate anakna Daud, ke ma'dinni namaleke, nabenpi kesempatan Puang Matua untuk menikmati hidup. Tapi apa yang terjadi? Daud berdoa, Daud berpuasa, bangsa Israel ketika dia berpuasa, itu artinya bahwa bangsa Israel betul-betul dalam pengharapan yang sungguh-sungguh kepada Tuhan. Massambayang tu Daud, ma'puasa tu Daud. Nakua den naupa' namaleke tu anakna, dan saya percaya ini dilakukan oleh Papa Ari, Mama Ari, dan saudara bersaudara. Berpuasa, berdoa. Banyak orang yang ikut mendoakan. Ma'puasamo, massambayangmo, tapi iatu na allo ma'pempitu, mate masia tinde anak nakamaseanni Puang Matua. Sesuatu yang luar biasa dilakukan oleh Daud. Ketika Daud tahu bahwa anak itu sudah mati, wah, setu tau nakuanna, ta'siaraka nasenga'-senga' tinde pangga. Iatonna masaki tu anakna nala bumbuan, noka kumande. Na iatonna matemo, onna tikara-kara male kumande. Susi atau matoto. Daud ketika dia tahu bahwa anaknya sudah meninggal, sae lako sibisik-bisik tu tau nakua, "Da' mipokadanni Daud kumua matemo tu anakmi." Wah, orang takut memberitahukan kepada Daud. Senga' tu natangnga' tolino. Senga' tu dadi napogaukan Daud. Kenapa? Karena belajarlah kepada Daud, segera berurap dan diam di rumah Tuhan sepanjang masa. Iman yang luar biasa diteladankan oleh Daud. Daud meyakini dalam iman sebagai orang beriman. Jadi iatu Daud beriman dan sungguh-sungguh mengimani. Tanna jo bang ri pudukna nanai pokadai kumua to ma'patongan. Tapi dia beriman dan sungguh-sungguh mengimani. Tuhan yang sangat bijaksana dalam menghadapi kematian. Seperti yang kita hadapi, belajarlah seperti Daud mengatakan bahwa, "Aku tidak akan, ta'mo nala tuo sule te anak, ta'mo nala bisa sule lako kaleku. Aku mira la male lako pissan attu." Kita akan diperjumpakan Tuhan di sana, di tempat. Apa Puang Matua tu usahanna Papa Ari, Mama Ari, umpanondo'i tu anak nakamasean komi Puang. Tadi Mama Ari sempat bercerita waktu saya baru datang. Nakua puasna' Ibu Pendeta undaranai tu anakku. Kupasusi tonna mane dadi. Ya, itu penghiburan tersendiri. Ia umpa'diki', pa'di' ta' dampi-dampianna, ke penaanta kambiki. Ya, walaupun sebagai manusia biasa dia menangis, kita pun menangis karena cinta dan kasih kita. Bersyukurlah masih diberi kesempatan oleh Tuhan untuk menyatakan bukti cinta kasih itu. Bukan hanya Mama Ari, tapi banyak sekali orang Indo' Ambe' yang merasakan duka ini, termasuk para hamba-hamba Tuhan dari Kendari. Terima kasih. Luar biasa persekutuan kita di tengah-tengah gereja Toraja. Ya. Tuhan menghargai kerinduannya. Seorang raja itu Daud, nahargai Puang Matua kerinduanna Daud kumua namaleke tu anakna. Tuhan hargai itu. Allah Maha Kuasa sama dengan kita. Terbatas dalam hidup ini artinya kita butuh Tuhan dalam kehidupan kita. Susi pa'nannunganta lan gereja Toraja minggu ini, kumua Puang Matua umpanunduki lako lalan pa'poraianna. Kombongan masallo'na Puang inde Palio. Umbomba bangmo tonna siumpu' Puang Matua la joraka inan senga'. Lalu jona mai Kendari mintu' taunna Puang Matua, panundu meloi tu katuoanta. Karena hidup ini singkat, tareken-rekenni tu allo nakamaseanki Puang digunakan dengan baik untuk diam dalam rumah Tuhan sepanjang. Ku hilang buta bercela, olehnya ku sembuh. Kita masuk dalam saat teduh, dituntun oleh firman Tuhan yang kita dengarkan untuk terus menghitung-hitung hari hidup yang Tuhan anugerahkan bagi kita. Mari bersama-sama kita ucapkan dengan iman doa Bapa Kami. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu. Jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Dan ampunilah kami akan kesalahan. Bagi orang yang sudah menang, indahnya saatnya kita jumpa di kota permai. Indahnya saatnya kita jumpa di kota permai. Ku di sana bersama teman, kita nyanyi pujian merdu. Selamanya sentosa tentram. Indahnya saatnya kita jumpa di kota permai. Indahnya saatnya kita jumpa di kota permai. Bersama dengan semua orang percaya di muka bumi ini akan mengikrarkan pengakuan iman rasuli. Mari jemaat Tuhan yang memungkinkan berdiri, kita berdiri. Kita ungkapkan 12 pengakuan iman rasuli demikian. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus. Ku dekat padamu, ku dekat padamu, di sepanjang ziarahku, ingin ku bersamamu. Bukan nikmat duniawi yang menjadi doaku. Ku senang bersusah payah, asal kau bersama, dekat padamu. Ku dekat padamu, ku senang bersusah payah, asal kau. Maka pintu dibukakan, ku masuki sertamu. Ku dekat, ku dekat padamu. Maka pintu dibukakan, ku masuki sertamu. Engkau milikku abadi. Engkau milikku abadi. Di sepanjang ziarahku, ingin ku bersamamu. Ku dekat padamu. Ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Kesempatan selagi kita kuat diberikan Tuhan untuk berbagi kasih seorang terhadap yang lain seperti yang kita nikmati siang hari ini dalam ibadah pemakaman. Tuhan sekiranya memberkati kita sekalian. Kita satu dalam syafaat, mari kita berdoa. Kita berdoa. Ya Tuhan, ya Allah kami, penghibur yang sejati dalam hidup ini. Berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Ku cemas, Dia memberkatiku. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Kurre sumanga' lako kita sola nasang, salama' kaboro'. Puang tontong umpassakkeki', saya kembalikan kepada majelis gereja. Demikianlah ibadah pemakaman pada siang hari ini. Sungguh luar biasa firman Tuhan yang boleh datang kepada kita, yang menjadi kekuatan dan penghiburan bagi segenap keluarga, pun bagi kita sekalian. Kepada Ibu Pendeta Semar Parinding, kami mengucapkan banyak terima kasih. Kita melangkah ke acara selanjutnya, yaitu penyampaian dari pemerintah setempat jika masih ada. Oh ya, sudah tadi malam. Dan penyampaian atau ungkapan hati dari keluarga, kami persilakan kepada Om Kris. Kurre sumanga' tu waktu diberikan kami keluarga, la umparampo tanda mali'ki ba'tu dosso mali'ki, te kami to nalambi' dosso nalangkan, tumiangna manuk-manuk. Apa dolo ia mai to, kukua mohon maaf lako kita sola nasang, mungkin den siapiki' tu ma'dioren attu totemo, belanna sanga mai bongi, tekan dikka tu bendan wakili keluarga, belanna susimoto kelemahan dan kepanikan yang melanda kami keluarga. Saba' iatu sussa la kupokadangki' sidi', nasanga kumua bertubi-tubi, bertubi-tubi tongan dikka tu padi' ullambiran katuoangki, diona kami bati'na Badae sola Pandung. Belanna iatonna ditongkonni siulu'ki Da Tonglo, randuk inde to. Mangka tae' pirang allo, bai tae'pa nasanga bulan, maleomo karrekke ba'tan. Balinna te siulu'ki Da. Natambai kaboro' to tumampana. Suleomo kanda mai te duka na masai to, maleomi balinna te pa'anakangki inde dio Serang bai. Tepa nalandi bongi 40-na, natambaiomi tu balinna te anakki siulu'na to dio Serang bai, na iate inde sambai Bala'ba. Balinna duka to. Tepa naallai te to, rampomo te pa'anakangki mai Kendari. Iake la dipikir-pikir ba'tu la kitangnga-tangngai, matumbamo kami kisusi bangmo to. Apa suleki' ma'tangnga' ba'tu berpikir, susitu napokada Ibu Pendeta selaku orang beriman, jangan kita kaget ba'tu landi' tapomasussai, tapomapa'di' tarroi, belanna iatu iannato inang kuasanna ia tu tumampata. Nang kuasanna ia Puang tu tumampata. Tu dadi. Mintu' lalu allo katuoanta, inang kuasanna nasang Puang Matua, belanna kita te baik hidup maupun mati nang milik Tuhan. Jadi iatu iannato lako siulu'ku, keluargaku, nandi' tapomapa'di', momatumboi na susito. Ya, kita kembali lanjut. Mua bunga kadang kunina kua mohon maaf, belanna sangmai bongi dibengkan waktu tu kami keluarga, la parampo sangbuku duang buku kada, sititena te kapa'dokuanta, belanna iate kami masussa-masussa tongan, mapa'di-mapa'di tongan, ikua apa boleh buat, na Puang Matua kuasanna. Na dolo ia mai to la kuparampo tu ungkapan hati lako kita sola nasang, mulai sangmai, sae lako totemo, kua la mekatabe' pa lako kita angga mairi', la'bi laka lako Puang to tumampata, kumua belanna Puang to tumampata tu sumpu mamase liu kaboro', nasorongki kuasa penaa masallo'ta, penaa masallo'na, anna ma'dinki rampo misa' sola misa', sipakatana misa' sola misa' lan te inan kamasussan, ba'tu dikua rampoki berbagi duka. Ya. Oh, biasa duka nakua tau nakua, na denno re duka la dibagi-bagi. Tapi susi mepatanggarangki to, ikua iate anakki, natambai tu tumampana, tangia manna ra kumua kami manna tomatuanna, siulu'na, keluargana tu la umpopa'di', sangadinna kita mintu' to rampo tongkon, untongkonni allo lukona inde anakki, tu nakambai kaboro'mo langngan Puang to tumampata, la sule mengkarapa lako tampa rapa'na. Jadi, kukua tabe' lako lo mala'bi'na to tumampata te dao tu masuanggana tu palullungan, tu mangkamo bengki wattu rampo sikuru-kuru lan te ina iate misa' sola misa'. Sia tabe' lako te mai to sikambi' aluk pentionganan, to sisaladan te mai lontra makaraengna, inde do Puang to tumampata tu dao masuanggana tu palullungan. Tabe' lako to ma'parenta, sia tabe' lako tomatuangku, lako indo', lako ambe', baik la inde'na te tondok maupun la tamanna io mai salian, tabe' lako to ma'parenta lan te tondok dari kelurahan bersama dengan staf, baik kepala lingkungan bersama dengan RT-na, sia iatu tamanna io mai salian. Sia tabe' lako kita sola nasang tu ma'dioren attu totemo tae' kupasalian rinding kupalekona manangnga banua, kua tabe' kuparampopi sidi' te iona tanda maleke ba'tu kurrean sumanga'ki. Susi tu kupokada dolo nina, kukua mohon maaf, belanna sangmai dikka' teki kene mewakili keluarga. Na pombai tae' miki ioren, pombai tae' manalarangi apa kikua kurre sumanga' tu mintu'na penaa melota rampo sangmai bongi umpakatanakan la'biraka lako Bapak Pendeta Yuri Pakiding yang boleh mengambil bagian tadi malam membawakan penghiburan kepada kami. Ya, kua kurre sumanga', dennopa Puang to tumampata la tontong passakkekumi lan lu mintu' passanan tingkomi, lan lu mintu' tingka ke'de'mi lan katuoammi, anta tontong masakke mairi', marudindin sola nasang lan te attu tatingayo lako. Susi duka te allo totemo lako Ibu Pendeta Samuel Parinding, tu ia ma'din dikua ko umbaina senga'mo ia inang nai melayani, tapi karena kasih Tuhan yang ada dalam diri Ibu, sehingga rela hadir membawakan firman Tuhan yang menjadi kekuatan dan penghiburan bagi kami semua yang dilanda oleh kesusahan ini. Juga tadi malam saya dengar, ya, ada Ibu bersama dengan anta tontong masakke mairi', marudindin sola nasang, ullolanganni te mai katuoan tontong nakamaseangki to tumampata. Duka kikua kurre sumanga' lako to ma'parenta, muiraka anna dikua iate anakki lendu' ri ma'bongi sattu, apa belanna susimoto na payo-payoi siaki te mai to ma'parentata lalu te tondok, anna ten tontong rapa' aman, dikua ko kurre sumanga' tu iannato. Dennopa napassakkekomi Puang Matua, lan pogaukanni te passanan tingkomi, lu mai to ma'parenta dari atas sampai ke masyarakat. Itole kikua kurre sumanga'. Kurre sumanga' tole paraya, dennopa anna Puang Matua tu sumpa mamase liu kaboro' la umpoperlipat gandai lako kita sola nasang tu mintu' mamaseta penaa melota rampo mibangkan te inan kamasussan. Jadi, misa' pa te kuan sebenarnya ia la padolo nina to lako siulu' sia lako tomatuangku, ke denpi tu labi matuana aku, na komi rampo unnanta'i te yona te anakki, rampo umpellandii tu yona lamunan lolona tomatuanna lan te tongkonan inde te. Belanna kukua tongkonan, belanna ko napotongkonanmo ia sola nasangi to massiulu' lan inde te, muiraka anna dikua bai lari lingkungan kecil, tapi nasanga tongkonannamo ia sola nasang to. Tu mangka unnala bagian lan te kamasussan, kikua kurre sumanga', dennopa na Puang Matua la tontong passakkeki lan lu mintu' tengka ke'de'ta, lan mintu' kalingkanta, lan mintu' allo katuoanta, tatontong masakke marudindin sola nasang, lolanganni te mai katuoan tontong pa nakamaseangki. Na lanna mai to inang buda-buda dikka' tu katang palambirangki, ba'tu kamalammangki, iaraka tonta bu'tu nina, tae' bangmo tatarima meloki, tapapuamai meloki, tapopadokko meloki, la'biraka te mai tadoan toleki, sorong assipu'ki, den torro makairi' lako kita sola nasang, ba'tu iaraka anna tang susi-susi yong lu pa'inaanta, kikua mohon dimaafkan. Ondong pole rika te pura mulai sangmai bongi sia iate nina, te yona mai bui lassu, panuanta kikua maafkan kandika, tapatorroi lan te inan iate, nanti mo tasule dipokadai, belanna susimoto kepanikan ba'tu ke passakkeki sola Puang Matua sola nasang, la male unnanta'i te anakki langngan to patani. Na